Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja argwá hóbor loi házir ói giyí, ammá de Yomonor babote ar hás gorí Gaza Falastinor babote hóbor ókkol hoi. Ahér foijjonto hámaká saiba, video zeddúr ók, lamba óile report beci saiba lamba óibo. Toi bái, añára fura cúrute report ziyán dekór óilde yián óilde Yomonor. Amerikar torfóttu aijja yó Yomonor uore target gorí hámla goijjé bái. Kintu mora giyé hodún, gáil hodún, inor babote kessú no, kintu reportor mazé hoiyé de Amerikar torfóttu air strike goijjé, mani uottú plane loiyóre hámla goijjé. Hoçé direct inla Houthi group or target ókkolor, Houthi group or inla zin giya asé, inor uore target gorí gorí hámla goijjé. Toi onora sóbir mazé dehá zar hámla beci hótara hámla goijjé. Toi hámaká ettór hámlar mazé ki manúic no mori táibo né, hámaká gáil óit fare, mori tó fare, kintu reportor mazé in hoó. Toi inor babote kessú no hoó. Toi bái, ziba Donald Trump asé, itar torfóttu nize baze Amerikar president Donald Trump torfóttu onora dekódde reportor mazé ziba asé, ibá óilde Amerikar defense minister. Toi bái, defense minister ziba asé, ibare mani ekkore hoi di félaiye de Yomonor uore hámla mani aró beca beci goríbolla buli, mani itarare ki hoi di félaiye, mani single diye, mani single diye, mani alert gorí di félaiye, mani tuáñra Yomonor uore aró beca beci hámla ókkol goró, en gorí ejazot di félaiye bái. Endilla tarár torfóttu endilla aró hámla goríbo bái. Endilla hámla gorí de hondilla tuáñra dekó hodún manúic ókkol morer. Endilla aró hámla gorí dile, endilla aró manúic ókkol muntu aró beci hámla ókkol goríbo. Ar beci hámla gorí dile beca beci manúic ókkol mara zaibo, ar beca beci gáil óibo. Toi ar endilla Gaza mazé endilla manúic ókkole duk far. Endilla Yomonor mazé manúic ókkole beca beci duk faibo. Kiyólla Gaza system loi hámla goríbo de yíanolla buli. Toi bái, añí onorare yá zin hoiyum óilde Gazar ar Falestinor ar endilla Lebnanor ekkán hóbor asé. Toi onora report ziyán dekór yián óilde Gazar report. Israelor torfóttu ziba 18 tarík March asé, giyé de macót ya ek macóttu beci foijjonto óiye, zin mani hámla gora abar cúru goijjé de Gazar mazé ya. Foila mani mazot uggwá 45 din, 50 din loi lorai bondo accíl, mani hámla gora bondo accíl. Yá baade amot 18 tarík March lóti hámla cúru goijjé. Onora to hoibar full scale age zendilla goijjíl endilla hámla cúru goijjé. Te yá baade lóti e foijjonto, yá aijja tarík foijjonto bóle bái, yián manúic bóle 1827 zon lóti manúic mara giyé. Ek mac 4-5 din óiye de bana, 35 din óiye dóro, 35 din inor bútore sirif 1827 zon lóti Falestini manúic mara giyé, ar endilla 4826 zon lóti manúic gáil óiye. 4826 zon manúic gáil óiye, ar endilla manúic ki gora, displace mani Israelor hámlar zoriya manúic to onora hoiyé de gáil de marar hotá hoiyé de foila. Yá lamattú onora só hoódde endilla manúic Israel abar hámla in gorónor zoriya foila to manúic endilla 50 din aní gorí lorai hámla bon goijjíl Gazar mazé, inor zoriya manúic ókkol nizor zaga zaga zaiyóre ze zetará gór bañdí faijjé, telfal bañdí faijjé, tará táikke. Toi amot zeto hámla cúru goijjé manúic ókkol to intú lora foijjé. Toi endilla lori zaga foijjé de manúic total bóle bái endilla 4,20,000 lóti manúic to lora foijjé. 4,20,000 manúic ehón displace óiye abar Gazar mazé, 4,20,000. Toi bái, endilla ehón halot beci hóraf Gazar mazé, Israelor torfóttu kiyólla hár zaga ehón 70% zaga Israelor torfóttu bilkúl bollok gorí félaiye, 70% Gazar. Endilla bana 30% aní gorí zaga asé de manúic ókkol, yián, inor mazé ehón zibon gorédde, ér uore hámla gorédde manúic, manúic morer ehón. In zaga 30% zaga Israeli manúic bekkún dola gorí félaiye. 100 or mazé 70% zagar mazé ehón manúic nái. 30% or mazé dola gorí félaiye, ér uore hámla gorer ehón manúic ókkolor uore Israelor torfóttu. Toi bái, yián to onorare ziyán dahái, yián to ek macor bútore manúic mara giyé de yá, 35 din inor bútore. Onora só 7 October lóti e foijjonto journalist hodún mara giyé report mutabek, journalist zin reporter ókkol asé. Report mutabek bái 212 zon lóti reporter mara giyé bái. Aijja foijjonto reporter ókkol marat asé, Israelor torfóttu lattar mazé. Añí onorare to report 1000 diyat asé. Aijja dui zon mara gele ibá asóle total report diya añí onorare 1000 hoi. Kintu bái onora só 212 zon lóti reporter mara giyé Israelor hámlar zoriya. Beca beci reporter ókkol endilla asé de yá. Direct Israelor torfóttu sai sóti reporter de yián hoi fari baade yó reporter de yiánolla buli hámla goríyore, endilla gáil gorí félaiye de, mari félaiye de, endilla reporter beci asé bái. Hodún mesal marar mazé búlot foijjé endilla uggwá hotá asé na. Israelor torfóttu bekkún sai saire report, Israelor zin ki ókkol asé, sóbut ókkol asé, inore fura duniyare dahá de yiánolla buli sóbi gorí, video gorí gorí, endilla sóbut hísabe fura duniyare dahá de genocide gorédde inore, yiánolla buli sai reporter ókkol Israelor torfóttu target gorí gorí hámla goijjé, kintu international kanun mutabek, fura duniyar law mutabek reporter hoó de inore, journalist hoó de inore bilkúl mara no za, ar mara de inore kanunor hélaf. Aijja Israel de Amerikaye gorédde yiánolla buli honó kanun nái de, honó bisar nái de. Toi bái, arekkán hóbor óilde West Bankor babote, West Bank, Gaza no. Israelor torfóttu onorare 1000 hoi de West Bankor mazé beca beci hótara gorí gorí endilla raid ókkol solar, endilla military ókkol fara fara gorí, rasta gorí félar, zaga gorí félar. Toi onora zibá manúic dekór, Israelor torfóttu endilla raid goríbolla buli goile de manúic ibáre lok fai, muntu manúic ibáre guli mariyóre Israelor torfóttu mari félaiye bái. e manúic ibáre. Te Israel torfóttu onora báfo, hondilla zulum ókkol gorér Gazar mazé. Te ben Israel torfóttu Gazar mazé to zulum gorédde gorér. Te West Bank or mazé hodún hodún manúic ókkol bái ehón gór duar sáf gorí báñgi félaiye. Uçé to hámla gorí gorí bum mari mari báñgi félar. Eçé kintu bái endilla súrata gari loi guli guli, fóñça gari loi guli guli óre sáf gorí góror dóngco gorí félai, manúic ókkol zun asé inore góror foribar bekkúnore nelai di félai, farathíya farathíya guñça fara fara báñgi báñgi tozza tozza gorí félai ibá West Bank or mazé Israel or torfóttu. Te bái Israel or niyot bái Folostin manúic bekkúnore nelai diyére Folostinor guñçare kobza, West Bank, Gaza bekkúnore kobza gorí félai, yián óilde tarár asól niyot bái. Israelor asól niyot bái sirif yián, Hamasore hótom gora no tará. Accá, Hamasore hótom gora óito bóli West Bank or mazé kiyólla tará to gór báñga forer, manúic ókkolore mara forer, kobza gora forer. Buijjó né bái? Toi Hamas to Gaza mazé na, hotá buijjó né bái na? Tái tará to Hamasore mari féla forer dóile Hamas hosúr mon dito bóli bái, ítara to West Bank or mazé kobza no goitto, West Bank or gór duar bari no báñgito. Buijjó né bái? Ítarar asól niyot óilde kobza gora. Asól ítarar niyot óilde kobza gorí Israel ziyán dec asé yíanore dhoóñr gora. Israel dec ziyán asé yíanore dhoóñr gora. Folostin kobza goijjé óile mottor ki goríbo? Egypt ore dóribo. Egypt kobza, Egypt ore zeddúr kobza gora foredde asé, ítarattu limit asé, ítarar furan hátar mazé asé bái, ítarattu hoddúr kobza gorí dhoóñr great Israel bana foribó de. Buijjó né? E mutabek tará to kobza gorí zaibo de bái, buijjó né? Toi bái, yíattun baró arekkán beci dhoóñr sintar hóbor bái. Onora só, zibá onora riport or mazé aiyé de dekóra, bái ibá óilde Folostini bái. Toi ibáre Israel ziyór mazé, mane Israel torfóttu ibáre ki gorí félaiyé? Giraftar goijjé. Yar age giraftar goijjé, 6-7 mac age, kintu bái giraftar zeéñtte goríbo gorók, thík asé. Kintu Israel torfóttu ibáre ziyólor mazé hondilla zulum goijjé yían ibáye zane, ar Israele zulum goijjé de uno zane, ar Allaye zane bái. E bái, ibá mara giyé bái. Israel ziyólor mazé onora báfo. Israel ziyólottu eri de manúic hondilla, onora ziyata manúic deikká de morar dhoil bái. Hono bútore foran loi loi añçi de. Toi bái, illa hoicca manúic hondilla, foluwan manúic bái, hoicca fua. Israel torfóttu ziyólor mazé bái hondilla gorí zulum goijjé hono óibo, kintu e bái uggwá mara giyé bái. Toi Israel ziyólot bái ódde eki rokom. Israel ziyólottún zun manúic bái aijje golaiyé 10 din, 15 din bade eri dile manúic ibáre ebbe homman 15 bosóror hoiyat ítara thani loi féla bái. Karun lagai diyóre, endilla mari zulum gorí kuñil lagai di bái. 15 bosór, 15 din táke dile 15 bosóror hoiyator mane gattú energy ókkol thani loi féla bái, Folostin manúic ókkol. Israel torfóttu zun manúic eri diyé félaiye bái, endilla beca beci tura tura eri dite asé mazé mazé. Ó manúic un endilla norom ói zagói de, endilla norom ói zagói de, onora ki hoiba? Manúic un mane zinda lac boni zagói. Mane fura zibonor mazé ítara torfóttu ar mondu de 15 bosór hók, 20 bosór hók. Allaye zetará boc diye tor, kintu tará bái soli firi lori sori mani hái fare de ítarare eddur foijjonto no raké, ítarare endilla zulum gorí bade. Toi Israel torfóttu azzum óile manúic unore zulum goijjé óile ítara hoi fare, manúic ibá ar hono ham horos gorí hái no faribó de yían. Toi Israel ziyólottu manúic unore eri de bái. Yar agottu manúic unore bilkul eri no de. Toi bái, añí onorare ekkán Lebnanor babote riport hoi de, yían óilde Israel torfóttu bóle bái, aijja 6-7 din foijjonto, 20 tarik foijjonto yá, yían to giyé 20 tarik foijjonto Israel torfóttu operation solaiye Lebnanore kule. Lebnanor border kule Hezbollah ókkolor zaga, mane Hezbollah gurupor manúic ókkol zin asé, ere zaga ókkol mane endilla operation solaiye, onora uggwá zibá dekór ibá uggwá dhoóñr Hezbollah gurupor commander, ibáre mari félaiye hoiyóre tará dawa goijjé bái ene, onora dekór de ibáre. Toi bái, Israel torfóttu endilla beca beca operation ókkol soler, hás gorí Hezbollah gurupor zun manúic ókkol asé bái, tararó ehón musibot beci aiccé, kiyólla hoilé hás gorí Siriyar kule zeto mazé ehón Iran, Siriyar ehón hátiyar ókkol Hezbollah gurupore di félai no farer, ar hás gorí Amerikar torfóttu beca beci saf ókkol der, endilla Hezbollah gurupore, Hezbollah gurupore fura furi dóngco goríbolla bóli kucíc gorer bái. Te Hezbollah group beci hótora, Hezbollah group zibá asé ibá beci hótorat fori giyé bái asól hotá óile. Te hás gorí bái añí, specially Hezbollah group ore dar Yemenor Houthi group ore dóngco goríbolla bóli fura furi kucíc ói giyé goi. Ar Hezbollah group ore dóngco goríbar fura furi process banai félaiye Amerika de Israel e. Buzó né bái na? Toi añí onorare ibálla bóli special uggwá video alok gorí banaibolla bóli kucíc gorí. Te ibar hotá ere buzai dile bohomma ode bái 20-25 minit ói zaibo, tolla ibálla no hoi. Te bái aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te onora video gán share gorí, channel gán subscribe gorí support gorí zaiba. Te endilla ahér foijjonto sai aiccé tará dilor bout cukriya bái. Te aijjar hóbor óilde eddur.